Akiqheu lono shikimthi keu agigihu sükümsa kikimiye kümtsü pesü Nimpeu ni lo kizü lakhi tsüani, akiniu shighi, niu Doctor Reverend Rochil, Senior Pastor, eno paghol mlakha kemi kümtsü lo agigihu pesü tsüani, Alhou timi, puloni kheshina Alhou chine tila, iloghi no Alhou mlani loghi vekemi kümtsü lo, petha eno agigihu pesü tsüani. Akukughumqo shikimthi ani, ningu, hilehi program lo je loghi keqo kümtsü je lono eno shikimthi keu pesü, isüna aküpüla je süsü keghono shikimthi keu pesü nongu tsüani. Isüna akümla küpüghü hi toani. Atsapiu Reverend Doctor Rochil Akhiwakchu, alakü kipeu Inoli Atoni S Holo, SST, yekikithiu Inokakto Achumi, Lothemi Pha, Kihimpemi, Hukthule akhekin no lotoku phungla phenani, Akimchile church choir qolo no chulnani, akümlagho eno ghile kighini Ino Nivkuvi Jimo Akheu. Ampeu ghulu eno Alhou tsa, niu Reverend Doctor Z K Rochil Akheu Akichiu lono chulnani, o lokijimi poqo ani, aghinimi. Vinonto Achumi, Doctor Vic Shesimi, Engineer Atoka Yeptho, Revto Awomi, Jento Aye, Heshto Aye, Atokhu Jimo, Vic Yechishi, Aghinlimi, Kaghatoli Jimo, Toshli V Awomi, Doctor Kheltoli Jimo, Tonli Z Chishi, Nitoli N Chophi, Khetoli D Achumi, Hotoli K Awomi, Touli K Chophi. Aghinimi, Revito Zükhü lono Isheto Wotsa, pano lokijimi shilnenke pilani. Ipüzü ningu Alhou tsa lo jupkhu püani shiani, leshe akikihi 112 ajo 1 lono 4 ishi pisüni, akivimi lo kivi. Ampeu shekhelo, khunono Ampeu gihu cheni keno alokivipoi. Pa yeza agholu keu pulo chekemi lo kivipoi. Timi kivimi tianli ye ayeghi lo akükakülo ghi shi nani. Pa tianli polo kughukumi ye pano kümgha tsü nani. Pa gibo ye kini külü eno pulapu ju akivi no alau shi niboni le ache nani. Timi kivimi ghengu ye aküvü no aküzü lo ye puvu tsüke toi nani. Pa kümlapu ami kucho lono peitha kemi lo kivipoi. Timi kimiye kinimi ami kuchomi ye tishi nani. Kümtsü kükha no, atughushi ningu shikimthi keu Alhou tsüni shiani. Akiniu shighi, Alhou no ado kivi pesü ningu tsüno, Alhou chini kimthe kile chesü lo ghila ketoi. Ningu lo ningu kükümsü kümtsü Alhou lo süghi lono, tomo chimo ke agha ye, Alhou pelo no akipimi khive tsüno. Itehi ino aje shupeghi, nongu kizü lo nongu kümtsü aküpüghü nongu lo aghi nani ithi khava kemu, aje shupe no inkhu akeu ye, aküpüghü hipau lo, aküpüghü peitha ne shi akemi kümtsü, Alhou ngo agha lono peitha lono, Alhou lo kivipu, eno Alhou mlo kiqipu shilupeni ke ghenguno, aje shupeghi nongu kizü lo pive tsü iti ghenguno, akümtho shi ningu kükha no shi akighi shini shiani. Alhou she, akimthe, akimthe, aje kivi, aje kusho, kusho kimthe. O kikimi ghono kicheke impeo. Atsala hipaqo kümtsü no lo niu shitsüke ghenguno aloki misho shikimthe impeo. O kikimi kiutoi kichekea. Ni pelo no ghi viaghi peghüzü o chine kihile putughol peke. Ni mlo kea lono ni kutuqo no o kime chekeu no noi thank you ma. Nono atsala hipau lo ni küxü pepe tsüke ghenguno o shikimthe ani ipi Jisü. O kikimi lono ni pelo no ghi hile putughol peke ghenguno o shikimthe ani ipi. Nono kimiye kütütsü püzü, ningu kutomo, ningu kuchikuma ghi püno magi püthü püzü. Ningu ye kete ipi Jisü, hile hi ipi. Akivi lono ukizülo puthugho lupeni ke ghenguno nono. Oghungu kika kumto pesü siningu tsüpeni ningu, olo laje ani Ampeu Jisü. O kimeche kimiu, kimeche keu Alhou Ampeu Jisü. O je shele shikimthi ani Ampeu Jisü. Ningu hile chelo ghilve keu ye. Ningu küxü ni mlo ni kükümsü kümtsü pesü sü onekthele ighilono. Ningu aki kihu ningu kikimiye ningu sükümsa kümtsü pesü okizülo pephelu püzü kümgha keu shilono. Ni küxü no tipau lo xüpe piye ni kighenguno püka püzü ni onekithele ighilva ke. Ampeu, hile hi aküpüghü lo aje akiqo kümtsü pele no ghi. O kimthe püghenguno, Ampeu, khatighono, angu aghapu kije shilupelo. Ampeu hile lo kichimi qo ghi nono akümza pulana panongu pe ithatsülo. Ampeu, ningu no hile chesü si lo ighila keu hipau. O ngo kimithe no akümza pakicheghi pulana ishi atsala hipau vecheo no ningu küxü lo alau. Shikikithe no kükümgha shikimithe keu süghi lono kümgha keu shilupeni ke. Ithe ningu kümla do thoveni Alhou ghungu kimithe no ningu kümtsü kümgha tsü no. Aküpüghü lo aje akimi kümtsü pe ithatsüpeni ke Apu lo vilo khinchini khuani. Amen. Alhou she. Aküxü akeu lo xü kümtsü Ampeu shekhelo, Ampeu shekhelo, leshe akikihi akheno lo pungu ajo tsügho. Ningu alokivi shi hukuthu lepeni shiani, ale akikihi akhe kini no lo toku pungu. Ale akikihi akhe kini no lo toku pungu. Kümtsü puthugho no Ampeu shini. Kümtsü ngo veni. Itheye akimchile church choir qo lono chiluveni. Ninguno isna ale phenekto aki ale kikihi, chighi toku lo aki phenekto ani ale kaku aki mjukho. Aleko kivi lono Ampeu shekhelve kemi sapevesü keu eno ale kiphemi kümtsü lo Alhou pelo no ghi kümgha keu shitsüpeni. Ipüzü itehi ningu aghinimiqo pelo akini khatsüluvesü penike, tighenguno akümla khatsüluvesü penike ghono ado pesü tsüani tipau shelono akikiti shighi ino Nivküvi Jimo Akheu pa pelo no ghi akümla gho kighini eno ghile kighini tipau peithaluvesü penike akikiti shighi ado peithaluve penike ado tsüani. Akikihi 268. 268. Sakelo. New Colony lo yeghi kilu akithe khulukeu akümlagho Ampeu mlani. Chighi saje. Aküsü lono shipipisü penike akümlagho sani. Distinguished Senior Citizen Award ithulukeu ghenguno shikimthi kümlagho Alhou tsüani, N Hojeto Achumi. Angaje lovi ashiaje alomokeu ghenguno akighini lo juani. Ino Inoli Atovi Chophi, Abokali Awomi, akibo kithe shulukeu lo chighi saje Alhou mlani. Shilu samono ipelo service ashe Kholupe kie shikimthi Alhou tsüani. Hokhüvi aye chighi saje. Ina ken shiveni. Itehi ghi aghungu shipüzü nigholo akeu Lhou. Atsüsa igheno tilehi akeu timi kümtsü ojuküvüpü ghenguno pulhosü keu Lhou. Mlho lono achigheno tishi acheni keu Lhou. Noye abothu kaha, ashekha kaha no achekeu Lhou ke. Ayeghi hipau lo mla küzü, gihu küzü, sümsa küzü jeye olikhi ke. Oje lono khakulu, oje lono atsüsa ayeghi hukuthu eno kishekha. Onguna alau kütau Alhou kaha ke Ampeu oshikimthe. Ni kighi theni lo kütsü no, ni küpülü no kuthoküzü shighi no ithi khamo pinamu, ni pelono kuchou Lhou küpülümi shiaghi lupeke, aki kheu lono shikimthi keu, eno shekhe keu kije pesü, ogizü ighi ani Ampeu Alhou. Isina, outimi, oje kulono pulu chekemi, nono kümgha tsükeu lo isina hilehi, akimchi, eno shukiphe kümlagho kutomo pesü, ogizü lo ighivai, Ampeu Jisü. Nono kümgha tsükeu lo chighi saje, nono service kivi kümgha tsükeu lo ashe holukeu kümlagho, nono pano khü hekho tsüno külaku pushulpe keu lo akümlagho, a town li kivi kümgha tsükeu lo itaghi ashiajimi kemle akeu lo shikipivi shitsüpenike, olau lakuju shiakeu kümlagho. Axü kushu pesü nono kümgha tsüpüzü akumto ahagho kivi shighi aghi keu lo itaghi agha kütsami alayemi shilukeu tokulu je lono akümlagho pesü otsa keu. Tinguna alau no Ampeu Jisü akiveo kati. O kikimiye küpükini panongu küxü lo atsüpenike akümlagho jeli kutomo pesü nono kümgha tsü. Ayeghi lo timi no pepe ithana kha chekeu lo, aka kini laghi jeli heshe tsükeu. Momu amheghi shighi pe itha keu lo yeghi kilu khülono tipaqo sükusho ghenguno olau mlave keu. Ampeu Jisü nono hi kümtsü jukimchi tsüno, ikhilu tsüno kümgha tsüpeni nino oshikimthe. Tinguna alau no itaghi Ampeu Jisü, akuko kümla püsaje, Alhou kümla püsaje lo küpülümi akimchi shighi khasü lisü tsüno, ojuküvüpü ghenguno pepe pe ithalo achinike, isina akimchi shighi. Nikijeu, Engineer Shikato, eno pama akimeni puno, Ampeu Jisü. Aküpülü vecheo no ogilo jupukupüzü, aka kini kutomo pe Ghenguno lau ighi ani. Nono, panongu ikighi laghi alau heshe tsüno, kümgha tsü apenike tighi nino oshikimthe ani. Tinguna alau no küpülümi no, nono kümgha tsükeu lo, hi ovekeu khibocho dolo keu, alo choshi kümgha tsükeno tipaqo, pesü ighipüzü o kümla kilo isina hilehi, alaghi jeli lono omlave kemi kümtsü khülo nono, kümgha chile tsüpenike nino oshikimthe ani. Akiniu shighi Ampeu Jisü, Isina itaghi akimchi shighi ningu no olau ighi akeu ye. Lu khilono khashi 2022 mpe. Lu khilono huthono hi. Akhi achighiu ghile khi kutolo ningu sasü ighi tsüpüzü. Ghile khi tügha khani atughu lo nesü lupeke oshikimte. Atusho kivi, azümla adaghulo ki kivi pesü nono nipu nisü kümgha tsüpüzü, akhi hipau ye, ningu ghenguno ghile khi shikulo tsüke. Adaghulo ki azümla kivi pesü kümgha tsüna, akiche aluche kümgha tsüna, Ampeu Jisü. Hulukeu, amlukeu, pekütsülukeu, ghile hulukeu khishilupeke ghono oshikimte. Ni kukuhomi Ampeu Jisü, aküxü aküpüla laghi jeli kutomo ani, khamna lead shiani, khamna phihani, khamna service shiani, khamna akipe ake laghi lo cheni, khamna akiche aluche, momu khamna aküxü laghi küpüla laghi jeli kutomo püla keu Ampeu Jisü. Tikümtsü ni lucheke, tikümtsü ni khü kive poqe laghi ke, Ampeu Jisü. Lu khilono huthu püzü ningu no kiu khususi ighi keno Ampeu kupuju lo. Akhi hipau ye, ni kukuhou lo küpülümi khije hangeno kümtsü küxü lo kibo lo, nono kupu kuno shipo fushi ghile hulu kepu kükümgha pesü, ni kukuhou mlau putsü penge ningu shikimtene. Akhi hipau ye ashila angulo, akiche aluche aküxü küpüla laghi jeli kümtsü lo, ghile kivi hulu penike Ampeu, nono tishi, ni kukuhomi kümgha tsü peniu. Tinguno alau no Ampeu Jisü ithulu keu eno ghile hulu keu tipau laghi itaghi, ningu no pekütsü püzü pewe itaghi, oshikimthi chile lu kepu do kivi pesü, ningu kümgha tsü penike olau lakuju shiani. Isina Ampeu Jisü, akümla o kije pesü omlavea. Tinguno alau no itaghi Ampeu Jisü, Ampeu kupuju lo ningu no khususi hughi keu. Ningu küxü küpüla laghi jeli lo, ghile khilo nesü lukeu lo Ampeu Jisü, ghile kiu hune kutuani, eno itaghi kiu pekütsüne kutuani no tipaqo kümtsü lo uki kimiye küpükini ighi tsüna küpüküno shighi, ghile hulu keu khe, ashi küxü angu küxü kümtsü lo ghile hulu keu khe kughulho tsü penike, shikimthi keu pesü otsüghi, Jisü ni khakulu jelo no khunjuni khuani. Amen. Isina ighono akimchi shighi ningu akighini khami shuluma sakeu ani. Helehi, ishile new pastor hukato no pithive tsike toi, new evangelist Ahokhe Awomi. Ighono shulu savebzü ICU lo ti Guwahati lo sakhive keu sachulu ani. Akho kighe shibzü pükapütsa no Alhou qe chigimi, Alhou qe mlakhi ke. Tighenguno isina ninguno Alhou no pa qeu shiaji pu tsüpüzü akümza pu mla tsüpenike, asa chikulu kiqi ye, ighono ti, multiple organ failure shive aghi kepu toi keu sütsa chilu ani, shikeu Ampeu Alhou lo ye to kümla pu keu mkai, tighenguno New Reverend küxü pesü Alhou lo khesüghi ningu akighini shini, akiniu no, akhi hipau lono hu thusüsü ningu ye akolo tupui lui, kutomo külakupu küpüghü ani. Külakupu küpüghü ti ningu apinedo kiqi lono inikhu süsü ilono inkemo, aküpüghü tipaqo ghenguno ningu Alhou lau inikhuni shiani, atsala adaghulo kikivi, külakupu mno hukha aketoi, atsala tipau akivi kümgha tsüpenike, hipau pinedo lo ye, Merikali, Kakivi, Himakali, Kanato ishi ti, pano bidi külakupu bidi eno tsüni lani. Tipau gholo aküthü shighi ntian liqo Ampeu kupuju lo highi ghile lakhi ke Children Festival. Panongu ye de Ampeu kano tikoha cheni ke khashie Cheke Baptist akukuhou lono di, ghile khibidi lono tsügho Children Festival kohone kutuani. Ni kukuhomi itimi, niu, itimi akheu itimi gholo panongu akheno 56 shou uno nya, ikihu, kiu keno kütsü küpüna kiu vekha kagha shiluno sa kiu ningu akumtoshi, ntian liqo tihi Children Festival lo unie kuto akiu lo, tihi panongu ghenguno akighini shisikepu shini. Abidiu shighi, Lhothemi ighina no huthono ishi, tihi spiritual breakthrough, aghungu küxü lo kukho kiphe, momu shokhu kiphe, momu ve kiphe, tipau küpüghü. Tihi ighono akimchi shighi ighina ishi, tihi kuho kibe ighani keu, taghi aküpüghü hipau lo Ampeu Alhou no akümza pülono mla tsüpenike ningu tishi, tihi inikhuni. Eno ashekhau shighi taghi hi akighini kimchi hipau ighono akhoto shi sübüza kukuhou pülo inikhu peni shi akeu ye, ningu ye khaniküna pu keu luche. Tipau xüküju tihi tsala philo sükemu, azümla daghulo kino ningu ve khavepüzü khanikü chou lumove. Eno, tihi Khashi Ampe Bothu no a küthü, state küthü, India lo mla kepu kutomo ani kemu, azü mlhau daghulo ke asatu kümlami kümza pükha ani ke kemu, ningu azü mlhau daghulo ke ju masa ningu ka kini xüghi ju lu masa ishi keu, ningu pükapütsa püzü, khije hi, ningu vilo mla lu masa keno tipaqo lo kümsü shive pu ti India khau ye te tiko pekhiva. Ni püzü ningu North East bocho dolo tihi ju ani. Ikeu North East bocho dolo te khilemu kusha kumo ikhonye tsa kumo. Ipu hiye ningu sükümkha lo ke te ti nivilo ke. Ikeu Manipur lo mla mla, Mizoram lo mla mla, Meghalaya lo mla mla, mai te kümsü kela Arunachal hipaqo ye ti Khristomi kutomo, o ti ningu ti Khristomi kutomo, iko sheve keu state qo keu, he North East lo ju kela state küthü, Arunachal, Tripura, Assam hipana küthü lono küpülümi kaha keu ta agholo shi akeu, shighi phulu keu, ningu mission department ye akuko no pichesü ke toi state küthü xüju ke. Ike xüju pesü wo ningu akuko mpilo süpüzü, tilehi aghinimi, aghinilimi, mission phala, kihimpemi, Alhou qemi, o tilehi ti ningu masa kepu tishipüzü, atsala lakhi küpütsa ke khanda do pungu küpütsa. Ighono pikhe pungu küpütsa püzü itaghi ningu Arunachal ye kheve püzü critical survey. Itaghi aki vishi tipu ju ideghi, xü ideghi ti tipaqo ju kide pengi ghenguno, ti hihi Tripura ngo Assam tipau pichesü pepani. Ike hili hi, ti hi pu keu luche tipau critical survey hipau ghenguno, deacon kini, new chairman, eno new deacon Hojeto, eno itaghi pastor kini, pastor Hukato Ikujo, eno itaghi mission lo kini, mission convener, eno ti mission secretary, ishi ti nitsügho athazü piche pepa tsani. Ikeu ningu ye piche ke toi, uve keu pine dolo ti Tripura lo iqipu alo shi survey shino iqhogho ani. Itaghi survey lakhi, ishili pithive ke toi ningu ti Assam lo ningu chighi lono chighi küthü dolo, chiwun keu ti kimijani, ikeu. Ningu akuko mqo ningu kümtsü no ye akükümsü mlo pichi puna keu tsaza kukene. Ipüzü nye pishipo mtsümishei ithulu ani. Ishighi Purana Bazar lo mission field vek pheve aye aküxü lo Purana Bazar lo küpülümi mission kümla epa ite ti alo mtsümi ake thono alo kivishi makene. Yaghono ningu hi yaghono akumto shi inkubza Alhou pulo khili hi. Khili no mla püshulu nani, khili no Alhou pulo wani, khili no asatu kümla mi kutomo ani, khili no ningu ye küpüna kütsümo püzü mla cholu ghi, mla lu nani keno. Lüthü no kümsü akeu tipau no akhoto kumoe. Ino mission pastor in charge ispe pa yono ino kümsü lo akeu tipau no ni akhoto shimo inge pe Alhou vilo inkhu ani. Ikemu Purana Bazar mi küpülümi no mla püshulu ghi Alhou juküvü shilu ghi kümtsü no akükümsü mlo lo theghu theghu shi akeu tipau hu aloi no luve kepu luche tipau pesü ni kümgha tsü lo epi tihi no Alhou vilo akumto shi inkhu ani. Tighenguno assignment akighi ningu qoqo tsüpüzü panongu vilo mta zünkhu tsaghi lo pi pepani. Nkeu itaghi ningu küpülümi qoqo lakhi, tihi aluche lakhi xüjupu ighi ani. Itaghi akiniu, tihi Assam lo ti chighi lono chighi küthü tihi chiune kuto ani, tihi aki zua phi shikeu. Ningu hipaqo kimiji pesü lakhi ningu aqo shi akighini shikepu shine, eno sütsa lakhi kini itaghi igholo amen shikepu shine. Alhou she, Alhou she. Aikimthe, ajuküva, ajukipe akughushu Alhou. Shikimthe keu kije pesü. O tsane, Ampeu Alhou. O qeu onu, New Reverend Ahokhe Awomi, Ampeu. Pa shajila miqhemle vepüzü, pa shajila tubuloni kiu achipishimo vepüzü, Guwahati lo shikipivi ghenguno süva keno, ite pa ye ICU lo ngo püzü ighono imecha keu tükhüdo lo ngo ani. Anpa tianli ighono qanimlo ani. Akichiwa iti ighono akükümsü mlo pichi puna pesü ngo akeu do. Ikemu Ampeu nino ni küpülü lakuju thebe ya chekeu ye, no ye, akithighi pesü aküxü kulo ve chekeu lo ke. Yono qeu onu Reverend Ahokhe, nono shepivi tsüpeni ke, pa küxü pesü oulo kheve tsani. Atuthu aküxü ngo agha kümtsü oulo ani ke. Yono Ampeu nono akümza pumla tsüpeni ke o qeu küxü pesü oulo kheve tsani. Ampeu Alhou, hipau pine dolo, ni chepkishiu Mary Kali, eno Kakivi, ni chepkishiu Hima Kali, eno itaghi, Kanato, Ampeu Jisü, Kati, panongu kula kupu, akeu lo, atsala bidi, atsala tsini lo, kughusü pepa keu hipaqo kümtsü nono kümgha tsülo, kuto kughoi keu nono pekithi tsülo, aküpüghüla akemi nono ngo agha kumto pesü tsülo, küpülümi pelo no pulo pini akukhu akighini aküpülü vecheo wa atsala tipau kümgha tsü peni ke tighini no o shikimthe ani. O, akikhewa juküva jikipilo. Akipula sha ngutho kha kümtsü lo kuha kive. Pocheghi masa kiu lo kümsüpu. WS break vecheo no Children Festival chekie. Ghami Baptist akukuhou lo. Ghile khepidi lono tsügho sasa kiu lo. O, Ampeu khuno kukuhou lo mu kütsü küpüna kiu. Maya kitha qa kumlo no atsala tipau dove khave kepikeu shi tsükevilo kemo. Cheu lu kemi kümtsü puloi chikho ishi püzü. Itimiqo sasa ki vishi püghü chope pa keu toi kuhou lono ighilu penike. Eno tipau gholo ighono akimchi shighi. Itimi phala Ampeu Jisü. Niu. Akheu itimi, ili Grace eno li gholo khije hi cheu ne kuto angena. Ampeu nino panongu kümtsü ghüzü la pesü oulo khetsani. Ashaji kive akumto pesü panongu tsüpüza küpülü vecho. Festival hipau lo cheu no ighilu penike nino. Oshikimtho lo lakuju shiani. Lothemi kümla püsaje taghi. Ighi nano hutho no ishi. Aghungu küxü lo shokhu kiphe. Aghungu küxü lo kukho kiphe küpüghü. Shakeu hipau lo. Vekhi ipeghi lupelo. Shokhu ipeghi lupelo. Aghungu küxü küpülü khe keu keno thepei. Ithulu pe kepu shighi. Niu lothemiqo küpüghü hipau nono kümgha tsüpeniu. Tinguna lau no Ampeu Jisü akive akiqhelo. O ni kukuhou lo, pu keu kümla mlani shi khekemi küpülümi kutomo ani, Ampeu Jisü. Ikemu tipau khemla no tagha Saitan huno. O keti vekükha no veküchika keu tipau pesü, ningu mlo vekümtsü pesü ngu ani ikemu Ampeu. Ni küpülü thepe ani Ampeu Jisü nono. Achipi wala, aghibi wala, o pulo wala ningu sasü no ingepi ningu ye. Aküpülü vecheo no ovule inikhu anike. Ampeu Jisü keti, ningu no, o keti aye khache kukümtsü lo cheu penike oza kütsai na kemo. Adaghulo ke azümla ka kine no nino kiu lo angena nine pa, tipaqo kümtsü, o keti, kükajo no inajo no, ningu no kiu lo mla lo no achipi shi no, kiu no ningu khem keno tipau pesü no eni kümgha tsü penike. Ampeu Jisü no küpülümi hichiche kükhapüzü, ovule inikhu ve kiu chilo no kümgha tsü penike. Apu, Ano Aghungu Kimtheu lau khenjuini khuani. Amen. Akümla gho petsü vetskemi eno akighini phethal vetskemi kümtsü lo Alhou pelo kümgha tsüpeni ipüzü itheye Ampeu ghulu eno Alhou tsa akhiu akichiu vecheo no süghütsü nani eno aho kishekha kutolo pa vecheo no akikithi shighi phethal vetsü nani kepi ado kivi pesüsü New Reverend Doctor Z K Rochil akhiu akichiu tsüani. Alhou she. Akhi kithe ina khalo kivi petha pesü nongu kümtsü tsüluani. Hipaqhi lo 25, 26 lo Iralbi Lüsüm Baptist akuhou lono WSB ke kholo kimkhi nguagha eno ashepe tipaqo tsükepu aküpüghü shiani. 25 pucho mughu lono Iralbi lo püzü ningu aküpüghü sheno 26 lono anguagha benani Pastor Tovi, 26 lono Reverend Tovi ipi nguagha pa shopeni. Eno license singkyo no Pastor Nihuli, Pastor Twinkle, eno Mission Khaiveho, shipana kuthu apachepe, khala pana bidi, 26 lono, anguaghi tun jingyo no, ningu kighini lo, panongu kümsü tsalo. Ina kümsü kela, WSB ke pocholo akola kila, khai, bidi keu ye, niko no shaghanani, ike niko ho kümghangu, ipüzü taghi Alhou no, ningu khupaghi tsa ye, kukushem toku ye, Pastor Kato, license masa, Pastor Nikhu, Reverend masa, ipi chikümsani, ike nongu kighini lo, pana bidi apachepe kümsülu, eno license khana kimqo, Reverend Shikipsha, iko ghaunaghi, ini khutsaghi lo pino kalo, ithibe ani. Sina, Alhou shepe shine shakeu ye, Luka tsa kilo ake 22, ajo 19 lono 20, le kapesü pini shiani, akighini shiveni. Lhokeu lhou, akishe eno agiu sükümsa kümsü otsani. Atsala kitha khitepe ni kümgha tsana, tokani atolo, ochine ki puighil püzü küpülümqo, otsa inike thokto shungu khan kehu. Itokumi kimkhe kümtsü pitipe tsana, aghungu lono pilono, küpülümqo pilono, shilono mgha keu shilpeni, Pa thiningu, Ampeu ghuluqo pethanani. Ukuthuno no ashe gos lo peche, sijela kakum tokhulve. Amen. Thoshe. Süna ina pisha keu ye, Ampeu ghulu ye oghenguno kukea. Ampeu atsü, tsütsü achin, shu achin. Ikemu, chucheghi ye, shasheghi ye, keu kethono, ighenguno kepe thone kümsümo keu aghi luvile. Ikehu, isina pinisha keu ye, Ampeu ghulu ye oghenguno kukea. Mathayo tsa kivi ake 26, ajo 26 lono 30. Marka tsa kivi ake 14, ajo 22 no 26. Luka tsa kivi ake 22, ajo 19 lono 20. Corinthian atughu ake 11, ajo 20 lono 26 ishi nani. Luka tsa kivi ake 22 ajo 19 lo. Isina asho ikhilu. Ena pana shikimthi keu Alhou tsüpüzü süpho. Hiye ishi, no ghono pe tsüveke ishi pe. 20 lo, pana ajukhu ikhilu, ena shikimthi keu Alhou tsü. Hiye iji, nongu khine khuvetsü keu ena, yeza theshu ke sholo ipi tse. Atsa hipau ajo 19 20. Ninguno asho chekeu, asho süpho pu, ningu tipau chucheni, atsa ye shocheni. Ike Ampeu süna pikeu ye, hiye iphi ashi. Nongu ghenguno kütsave keu, nongu ghenguno hepungu tishepungu püzü agha shive keu. Tapana ajukhu pe khepüzü hiye iji, nongu khine khuve keu. Ikümsümo mongemi chuchelo, ipi ye. Chupu mama ma uvile pe amo. Kimi, hi chuveke thu alopütsü pügha ghenguno no, isi ghenguno tive, ena khile thughi, kungale kuva, nye pa sükusho masa, ishi kümsü ghi chule pengchwe. Ike husina. Ampeu ghulu oghenguno kukea, ipi tsa khe kümsü püzü Alhou tsa inpin shani. Ampeu no atsa hipau pikeu ye, pa kümna shikha süsü o lo e ashekhala, aghümna pa kaghalu vengizü lono pe bani. Ena huye kidimoe, Farasimi, Sadukimi ena Rome kidimoe. Ikemu isi püthive nge ono, Judami qo ena Rome qo, amlo lakhi akümsa ki shipüzü, Jisü Khristo püthive nge ono, kuchughu pesü, kubocho pe, pa kaghalu veni, aghüghü kila na, Ampeu süna atsa hipau pe bani. Ikela, pana atsa hipau pikela, pa khopemiqo ye hami vethol, hami vethamla. Judas ye, ino ghabe thachu shipangi kegha di, no shipani shi, pamno lo kümsa mtha. Kughengu, Judas ye isi khopemi. Kemu pa pisa mini kemi, pa pisa bo kubu kecho. Ikeu pisa lo ighono pamlo kütsü kecho. Alhou gholo ankemu pisa lo amlo kütsü ke. Tighono kuchou lo ghi ghabe süpana thecho shiva kecho. Gesina, ikümsümo mongemi chuchelo. Ningu ghi Ampeu shuaji hipaqo chupüzü akhi aqa. Timi ju anekushu agha kupu. Timi thai gha keu. Ino kumo pimami ghi ijo angemi gha angeo. Ojo angemi gha angeo. Nono akivisha maka, opipisani shikemi gha angeo. Ike sine pa keu, ikümsümo mongemi chuchule pa keu inemi pa angeo. No ipi pani thono. Ishi nono khulu thono. Ino cross lono imepu. Ino, okhine kümtsü, shikimthe pitipe tsana, opele no lhokhikte shipeke. Ipi na shi. Pa khile thobi chena kunga lo pana shi. Ino no ghenguno aktonge uni, pi kupangi thono pa ye, zü ijo su yu mun shi. Kipa tsa khe kümsü ben jani. Isaiah kelo 53. Isaiah 53 ajo 7 lono 8. Isaiah 53 ajo 7 lono 8 lo ishi pisini shani we. Mükha choi pa pe thake. Ikemu akümtsa shi pukheluveke. Pa ye atsa lakhi pikhimoe. Beri di lakhi ikhini akelo toi. Beri lakhi amhigholuveni ye ake toi. Pa ye atsa lakhi pimoe. Pa ye Kighaluve pithiveni keu shi, kigha thave eno pithini ke sauve ke. Timi lakhi nemu paye kishive nani kela zukto keu kahave. Paye ni timi khine ghenguno pithive ke. Ampeu Jisü no pa keu ye ino nongu ghenguno mzamgha le imeni cheni. Hepi tipiji isi qhone shiani. Ipu tishena iküxü kugha pesü no ghenguno agha shive. Cross lono ijipe le nani. Ipu tishena nongu khine khokimthe pu. Yeza keu shi nani. Isaiah yesü lo, ampe khadoni chepena picho pa keu, hishu pu keu cho. Matha tsa keu ake, 26, ajo 21 no 25 lehi. Ampeu Jisü no pa khope mqo süzü ashekha gholo shiaye. Ije Ampeu Jisü no ishi bani. Nongu dolo timi lakhi no ije chuve nani ke. Ipi kela ye. Ajo 25 lo Iskariot Judas kaha kaha hu lai. Jisü jujuve keu hu. Amhiye bheri. Pa küxü ye tungtagha ke. Ike Ampeu Jisü nongu dolo mlakhi no ije chuve kela. Ampeu, Rabbi, nike shi kela Jisü no nono phikuvai pi. Sina, Ampeu gholo chune gha ngimqo. Ningu ghi Judas toila. Aghungu kimthe kümla ghili thani. Lo kirti pa lo kaine pani. Aghungu gho pani pani. Prophecy vision kwana pani. Igemla. Nana pikuva ishi pa kishive nani. Ningu mqo ijo, oyo Christian to manjo. Ningu mqo chairman bi cho, igemo. Mqo ijo yo Christian, alo nemle than, alo nemle than. Li thuva. Isin bana she, nongu dolo mlakhi no ijo shine kele. Mqo ti hu, sko do su. Ampeu Rabbi manjo, kela, nana pikuva. Paye, oka shi ghenguno, Jisü jochike. Sine gha kimqo. Ampeu gholo ghenguno kukya. Dolo ningu tsato gene. Ampeu Jisü no nono phikuva pi keno no kishive nani. Isina, Ampeu sho, Ampeu ji hipaqo, chushove püzü. Thana o kishive nani. Imla qauhu, tadi opcholo süpsü khokna no. Lhota chela, Zunheboto lono Dimapur lo ilo cheke. Gate lehi Dimapur lo, Reverend Paul Kaufman, Hong Kong nengo banai lehi North East, khakti ho ko ha kela di, Zunheboto mogo sini ilo che. Nighi Serampore lo ajigeti, ovene chike pano gholo no ilo ghi. Ikela, bus skhalkubal na shipsave. Ike mla agete ni sape oto hezü thiva. Cancel na vepu khaje bu thiva. Ike ni sape oto hezü na. O driver sahab. O driver sahab. Mla langa mla mla ki ta khonga yana gyo gyo ti. Yo puta ta mon shi. Ikela ni sape oto hezü na cancel na vegem ke. Eli mla kai pe kan chena kela. Tizem tomo don hai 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 kela. Wa, pipin wa, pipin wa, ampe kimi khetsü, pinin kun kecho. Khaktaine bangemo. Alhou kaine bangemo. Loki thebe bangemo. Aghungu bene bangemo la. Amla kau. Pokh pokh keu la. Lena, asa jagit pohu. Isi kümsüma keu shivangi tono, kümsüma mo inke chiche lo ke polo lo ga mo bana she. Tega ngono no, ningu tsa ke kümsüma sane. Corinthian atughu, Corinthian atughu ake 11, ajo 27 no 30 ishi püsüni shani we. Ikehu khunono tsaktsale imo keu ghola lono Ampeu shochuni momu Ampeu jukhu ikhiluni keno. Paye Ampeu phimpi eno Ampeu shou akimi shivai. Tighenguno timi lakhi keno paye keu toi ani keno. Kümsü kutoju püzü asho eno ajukhu ikhilo. Kughengu khunono Ampeu phimpi kikhi chimla püzü asho chuni momu ajukhu ikhiluni keno. Pa likhi pa shou gha kthapu süghi kepu chusho ani. Hi toi shive keu vecho nongu kutomo no qenai. Eno küsükini shicheni eno nongu gholo khami ye thivai. Hile Paul no Corinthian qo vilo piu ye. Corinthian qo. Apughi lhoksa Corinth pughi polo, nongu pilo no kuchou lho ithipeke. Eno aghungu kimthe ghili ithipeke. Tipau no nongu no lokumkha kele ye, nongu ye, züzügha khouva. Ashaji hipau chukeu ye Ampeu ghime kümsülu ghi, chukeu pu zükhüno nongu ye. Keu mu thonhempu nongu phila angu shishi pu ani cho. Ipi Paul no Corinthian qo vilo ghi, Ephesian qo vilo ghi pa ani cho. Sa khe kümsü masa. Aye khala achini kümza pani, Alhou kümza pani. Khuno lhou nomo, timi ghenguno thipe pamo. Khuno lhou nomo, khidle thipe pamo. Khuno lhou nomo, khina tsülo keu thumle pamo. Kristo likhi ke. Kongu Kristo ye, pa ye aküxüpi lhou ke. Ike, ni Ampeu Jisü Kristo no, ni ghenguno no, pana aküxü tsüveke. Hebrew ake, 13 ajo 8 la. Kristo ye, ighi ishi pula buju aphi pike. Khuno lhou nomo hi dom lamo ikemu, Kristo likhi na, ni ghenguno, aküxü tsüpe pane. Jona za kive ke 18, ajo 4 la. Farisi mi ngo, Saduki mi, eno Rome qo no, Jisü kani ghikela, Jisü Alhou no shi keu timi, hubo qo ye, Jisü mchimla vana shi, ikela Jisü bagana, ajo 4 la, nongu khu pucheni, ku shi cheni kya, ikela ajo 5 la, pa kani qo no, ningu Nazareth na mi Jisü pucheni ikela, Jisü na, nihu ti tipau kena cho. Panongu mara mara shimana she. Jisü kani ghipüzü. Panongu chimsila pe vana she. Pike hu Jisü na palo kümsü she. Nongu ku cheni pu ku pucheni pe ipikela ye ajo 5 la. Ningu Nazareth na mi Jisü pucheni pe. Tihu. Nono kani che ku hu kena tipau hu kena ni ke ipange. Ikela ye. Panongu ye shothu ido ve kheve. Ike khe khevike pangi cho. Pa ye Alhou ke, Alhou no tishi, pa züqho shi akümla shi tse. Hile he, Ampeu Jisü na ti, Jisü na shipana she, nono pujuku tipau hu nike, ipila ye, iska Juda sigi Jisü qo lo ithu hai. Nono puchekeu tihu nike. Ipikeu gholo kela iska Juda Jisü gholo ithu hai. Jisü na hi pa kela nongu no, nongu mlo kilimono, nongu khe kilimono, inagha ye, iska Juda sina Jisü gholo ithu hai kumla kecho. Ni Jisü kumo, kimini Jisü zapani. Bible la kutsa pani. Akha ka khemtsü, o akhe küsü. Alokutu, timi o khone kheu kümsü chekeu la. No alokutsu no akithu chekeu la. Olkhina je shichi pulkeshi, olkhina je shichi pulkeshi. Nonde po kümsa gana pa ye. Judas Jisü je chuve keu ye, Jisü phile ithoka mena she. Tihuni ke, Nazareth na mizu tihuni ke. Ipa kela, iska Judas sege Jisü phile ithoka mena she. Asha june shani püzü. Okhu kilivena, omlo kilivena, june shaghi mena pa, iska Judas na, Jisü gholo ithoka keu pa phikene. Insa tsiki, alo tsake shobole masani. Luka tsa kua ke 22, ajo 50 lo. Pana 12 dolo lakhi na, azda khajo püzü, achine to, kini, eu, kini ksap deve tse, ipi epapani. Ikela ajo 50 lakhi na, Jisü na, te achine to, keu kini ksap deve tse, Jisü na, pekme püzü, shipu ve tse. Ikemu Jona tsa kivi ake 10 ajo, Jona tsa kivi ake 18, ajo 10 la ye, Luke la ye, pana dolo lakhi na ipeni. Ikemu Jona tsa kivi ake 18, ajo 10 la ye, Peter na achine to keu Malchus kini ksap deve tse ajo. Ipeni. Ikete Luke la ye, ajes pa mo kim panongu dolo lakhi. Ikete Peter kecho. Ike Peter na Malchus kini ksap deve kecho. Ningu ghilai. Agoho tsake. Itehi te pasuni kuna the machine tsa pen. Nikoho machine ono ningu te pute pute sha keu mar mar sha keu tsa pen. Achibu tsa pen nga shila akhuida tsa kemla. Malchus kini ksap de zgu dugine dine. Hetma Alhou kumla shingyo la, Alhou njuba Alhou brozal pushna gina. Ikighi loktsüni izu shipi shikyo kumo. Machine kumla shagina, agogi shina. Gospel de muna kuku shina mule. Alhou njuba Alhou. Azan tsinima, azan tsinima. Nikomqo, ningu machine pune shakeu paye, akimkhe no ampeu kumo mla nani ke, yatime kighe nani thono, kizala nani thono. Ipu tishena, pu khoju pu khoju pu shinangi thono, mla likha kumo kena. Ike osüvela le loghi mo timi khine shikini wa. Te Peter no Malchus kini kisa de dona shujo. Peter ghi sisa pani gashila, kimi sina, cho da ve zibzu, shi ve ziban she. Ipu sina, ide ipu, ajo chi khakla, isina Peter le ban she. Nini ipu no, ipu le ipe ni ajo kutu ne pa ye mo ne shena. Ime pe ni ipu ke ne, ime mo ne shena. Ipa na shi Peter vila. Akupemqo dolo, angu agha tsükeu ye Peter kecho. Kempa mbapi lo le kümsa kecho. Ekehu, sisa phani gha shi pamlo thimo pu. Ye, ni ipu ni pu pa ke, ile pu shuni ye mo ne shena. Ini inge khumtsa mijimla khembo keu. Aghi mekti ne pu hena thono. No she chika. Ke Peter ye, pa ke ka din pa pi lo le kümsa ke. Ike Peter no kuchong to shi lo zo be khiktheve keu ye. Isina khele thurubza kunga le kunga zla. No ikime cheni ma. O kime cheni. Ta kini ke no ikime cheni ma, o kime cheni. Aktu ke ikime cheni. Ya mpo no thai no ikime cheni pe shi. Ikila ye. No no alo te sha kela, i khoni me khini mo go kemo. No no avela shike thu ye no no pulo mo kela timna sauna inke. Ti thu ye Peter ye. Paulo le kümsa ke kümsa khebza. Tha tha kha kha. Ne Kristo ga uno. Peter kümsa shum lana shi. Pana tsapkula timi khathene khathene punga mlo bidene shi. Puchena. Forerunner magazine khle Peter ya aktsina khoshi yeda bu bithibe shi pan. Hat khizma chilim. Peter lo le kümsa cheke. Malchus king to lo sabden shabi oe. Ikemo. Kristo no ikime cheni ma. Poko thük thü. Pa kütük dege dibono. Pamlo le gono. Thone go shibza. Pam samano alok na shibza china. Aktsina khoshi eda bitike cho. Ampeu ghule oghono kuja, atküzü mena chilimqo. Corinthian atughu ake 11 ajo 27 lono 28 lehi ishi bana shi, sakhi kümsü mono, chili phisüpe nongu peba, sakhi kümsü mono, lo le kümsa chubu dibono, nongu phila khiri chipkua ngipi, Peter na tipke, isna nungu ri, tido shiluno sana, Luka 9 ake 22 ajo 19 lo, isna, pana ishipe, pana shui khule. Hiye iphi, nongu ghenguno kubo vepüzü ime vekeu ke, pana süpopu, pechulo, shikimtiki olo zo pana süpona, pechulo. Eno ikümsü momu inke chulo shipe. 20 lo, ajo 19 lo, Ampeu sina, pa kümsü momu inke mchu chulep kecho. Ke kümsü momu inke mchu chulep ke, pa ghi che, pa ghi me, bere khine sau kela tsü mo shimono upu thive ke toi pa chimo khukhomo. Hetma pa lhu ke, Isaiah sile pa keu kikla pa ya lhu ke, pana nung kha phene ke mana pa ye. Isif kela, kha ke thile ke pha thono kwa, pa lo ke. Ke pana pa ka pa ka mtsu pana. Ghasi pesu. Pana ayeghi lemqo khalnu yeghi keu. Pai pütsü, pai ayi pütsü pungo. Kutu pütsü kha pungo tono. Kum kho jimo bani shi. Pa gasu jelo kuno kishive akelam kümsü mo bani shi. Sina, ningu ghengu ye, Ampeu ghuli pa ye, ko pe chuchen kya. Catholic mqo no, asha jukula, hiye sishi kuchu, ipu tsua ta tikumana ba te pime ani bani. Hiye sishi kuchu, ipu ye pa ta, ikim tikuma pime ani bani. Ikemu, asho ye, atsa ye, tete ningu zatu shi amono shi, saktsai shi amono shi ke te, pa kümsü momu inke mchu chuchelo. Ipu chupu ighime kümsü lono, aküpüla sa thelo. Chupzü ighime kümsü lono ina khakulo tsüni akeu vezü kilo. Okha thoshilo. kukumla namo, ipulo lono shilo, oghogho shikelo, eno opavekeu shikelo kemo, timi pavekeu shilo. Ikümsü le, ikümsü momu inke chulo keu ye, ata tipaqo ke chue. Ningu ide chilo, ningu no khavekeu kümsü nolo. Süme ghono akishe kulu shikeu ani. Bible na pi, owa Jonas keu piu tipekeu lo pi ani. Ikemu ningu elai. Ningu Platinum Jubilee ghenguno eno Platinum College yo bangi kha. Kizat kelo WhatsApp la pa Reverend Phutono la. He Bible na, owa Jonas keu piu tikile bani shi. Ikme ningu de WhatsApp kipmu shagin jenia. Ni gam kono Sentinel shinge, Dimapur la geko, khatune chighi, silepke, ena apuno kavle WhatsApp la ija sigine. Te Bible kla kuma kesho, pune siba mu kesho. Ye, kümsü masani, ilki ipavekeu, timi pavekeu shingi ghono kushotsu shani ngwa. Alhou kemdola ka kidimo gyono khila zamtha. Ashi kemdola kidimo khila zamtha. Simqo, kipela kulola. Kin, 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 gijepla. He kushiben kya. Ampeu shwaji chubzü. Ighime kümsülu, ijina khulukeu kümsülu ghi, akhükte shena, aghungu no khana, ip isivela lana khalo, ipila ningu, chupu shope kati, isivela na khana ji. Teona isina, alo chine kile gha kho, nong pelena, kümsü chile ben shani. O kime bu timi kime mono shagha ye, ningu kapsa bu timi kime nolo. O pavüzü timi o kho shikümsü gha ye, kapu tsapu agha o tipa sü khonoro. Pütapütan timi zho ani shu keu, timi sakphelo ni shimo keu, timi ne phethegha pa pipsa keu, timi ne pithegha pipsa keu. Le. Tipaqo ye Alhou pulo kuma kecho. Maye, akmem dola alupe kilimla keu. Maye timi tano, ajek pishi pegela akshe tsimla keu. Ikemo ipche keu. Agha tipaqo sasü khoma sana. Ikümsüma mongyo chuchelo keu ye ampeu ghule pala. Agha ulhoksa qo sasü khovepüzü. Aghungu kimthena chikilena khuve ma sa keu tsakecho. Kuku ghola lono mo, iphelu no sani, ighime kümsüma no sani, ina pipina ngicho. Kongu ina, khumsa mjimla keu, imepu, ina ghapheu shipüzü, kuhumu kumo keu shipüzü, ijipelena asha khethu shikeu. Iküsüma mongyo chulo ishipe. Tighenguno, küpülümi kije Alhou no kile gha nkela. Ningu kümtsü sakhi, ningu no khave kümsü nolo. Ni Alhou khe kambe kusho shiva ke. Ine khe pini pa gha ikimi khizlo pi Alhou vilo pi ajin. Kije khe pini pa lamta. No khave keu. Ina khe pini keu. Pi pini shi pini keu shipa gha ikimi khizlo pi Alhou vilo kumasani. Ampeu Jisü Khristo ghime kümsü lupüzü. Kümgha keu qhelu masa thono. Angusu qhelu keu pu kumoe. Tighenguno atküzü mena chelimi. Alhou phelena o kümgha tsü peni. Ampeu ghuli hipau ye. Ampeu no ni ghenguno ghapheu shivekeu. Eno pana cross no aghile kuvekeu. Shipu khile thon timi tomo zülo ipegha püzü. Pana akhuna tsülo kuve. Eno no ghenguno aktoni. Ni ithena cheni pi, pana pex lo pani. Pana ithena kyolo kula, no ye Ampeu sha chupüsü. Ulkhi osho akhne chipkula ye. Amla me pana, tighenguno ngu pelena, asha ji pa chumpelena tsakhe, ikümsü püzü. Ina sasü. Reverend kemla kulpu kumona shapi ni loksa khana shapi. Alhou züle timi züle khije pme lamtana. Ei, sünamlo alo ithonla, imlo deke ba ni tsakathawe ke pshana jowe. Tighenguno ningu khije, süna Alhou no shine kile gha nkela. Ningu khaghive ke ili kümsü nolo. Akibo lo kümsü pkhun nolo, asa holo kümsü pkhun nolo. Ako holo kümsü pkhun nolo. Ena kipumi kipilimi qo. Oi, khi. O kimiye lo. No ye, Ampeu shuaye chupüzü. O pilo mghama keu chupkulu na sake. Ampeu shuaye chupüzü ipano, o ghono shikvüzü kulakhe. O ghono kilikulu kulakhe shipüzü. O khilo mgha keu shilu masaya. No gha zana qo, o kibolo, eno o khilo, eno ni kuholo, mgha keu shima sake pi, atsa ipo gha pesü, Ampeu Alhou shipe shani. Tehi, ningu ashaji, chikepu ipo petha nge ono, thupshe pungu, te lokijimiqo pana 16 apachepu. Ananu pe pulpenke, eno alkhanoqo pekithinke, thupshe pungu, khorqo no ale pesaghi lono ngushikimthi. Akekitsa no lo pungu kütsü. On shiva, on shiva bani. Atsa pitve. Hello. Hello. Alhou akisha tsani, ana kümtulum kümtsülau, küma keu shilupeni pi atsa baka pi supeni. Matha tsüküve kemu kutsügho, ajo 26 lono ishi pekhini shani. Panongu no kuchukusho shi akelo, isüna asho ikhilu. Eno shikimthi kighini shipüzü tisüpho pesü, pa khopemtse eno ishi pi. Hi iki phezülo, hiye iphimpi ke. Tisheno, pana ajukhuhu ikhiluno, Alhou shikimthi püzü, pano tipau pesü, pano qo tsü, eno ishi pi. Nongu kümtsü shulou, kughengu hiye iji, Alhou pulo shokhi mekha keu ke. Hiye timi kutomo ghenguno akhine pevezü ke iji pele keu ke, akini shiveni. O Nimpeu Jisü akiviu, akishana akihu sükümsa kümtsü pu tsani. Ojelana ninguno aghuli poko shini. Shikimthe tsana kümgha tsülo pi Jisü jena kümtho khulve ani. Amen. Ampeu Jisü no pi. Hiye phimpi. Iki phephe no ono agha shivi keu ke. Pana shikimthi keu Alhou tsü pana süphoe. Eno akhopemqo vilo pechulo shipe. Alhou she, aküxüpu aje kipi aje kusho akikhe Alhou. Tiqheli na tiqheli kutola kilimo kelo bla pujuni kupuni kimechi keu akivi Jisü. Alo kivishi süna, akisha keu sükümsa kümtsü pesü okizü lakhi tsani. Ninguno Ampeu Jisü qheti, akimithe shope thanke hile kutope pani. Hipau Ampeu Jisü qheti, otsa ojina khukimthe tsana. Hipau qo pesü chulukemi kümtsü khungulo kümgha alu pemike, ojina shikimthe tsüpe tolve keu ablo khinjini kuani. Amen. Kuana ithulu mokimi ani o. Ithulu mokimi gha upekhe. O kulo kini shipu, hi Ampeu ghulo sümla vekighi ghi, hila lo kijimu qo lo vesi lo panongu no pekithivi nani keghono no, kulo kini shipu akila kemu qo ghi panongu salaghi tsüpho tsü nani. Momu kuana ighono akithi ghenguno, kütsü pu ighimla kimi aghi tighi pekithivi tsü nani keghono, hila o kütüghü vesi lo panongu qo lo pekithivi tsü ani. Ningu kümtsü hiphe akeno no tsüni. Ampeu Jisü no pi. Hiye ishi. Nongu ghono pele vekeu. Eno ayiza theshikeu. Ikümsümo mungke hiphe sholo. Akini shiveni. Kimiye kini, kupo kini lho. Shikimthi keu aki keu pesu kizü lakhi tsü ani. Ningu no akhe lono shikimthi akeu ye, ni pelo no ghi kha aghi lu peve aghi lu pepüzü, o chine kile ighi no, nono kichini ghono Calvary Cross lo imethive keno tipau ghili, anile shighi küpütsa süta lu pekeu shikimthi. Eno tipau gholo itaghi nono ni ghono Calvary Cross lono imethive keu, oji kutomo ami kusho peleve keu tipau kümsü lu ghi. Ni no anile shi o kikimiye tipau kümsü lu ghi, oje lono, arukhu hipau kije ni kempeu nono, lo kijimi kümsü shi kümtoltsü. Eno ikhilu ne shi agemi pelo no ghi aküpülü lono akighini shi ghi ikhilu lono. Hipau shosü keghulo kila ashi küsü aghungu küsü shi pivi lono. Kümtsü pelo no ghi akumto aghi kiküxü alo kütsü ithi kipha pu oju küvü pu ighono xüla pekeu pu shi. Nono shikimthi tsü no kümgha tsü pengya Jisü je lono apalo vila khünjin khwani. Amen. Amen. Lo shikimqo shikimthi, ashela shi, kelo shipenge shikimthi ani. Akhe kütsü no shighi kütsü. Africa ani beriti jia mekusho. Jilono, ajilo, jilono, aküka ani beriti, ti amekusho. Mürasünu no miyeni shima, aküka ani, ajilono, jikuqono khinepu avetsü, ajilo aküka ani. Ajilo, jilono, aküka ani. Beriti. Beriti. Jilono. Jilono, ajilo, jilono, aküka ani. Beriti, ji amekusho. Okükau Jisü huthunima aküka ani ajilono salaki pele pepa shenima ajilo aküka ani. Ajilo jilono aküka ani. Beriti. Jilono, ajilo, jilono, aküka ani. Beriti, ji amekusho. Akhe kütsüno shighi lakhi. no kima ghaye. Ispengish kimthani. Ningu kümtsü aküpülü lono Ampeu Süghime kümsülu ghi hipau shoni. Tipathiu, panongu no ale lakhi phepüzü Olive dolo uve akirin shiveni. O Ampeu Jisü akiviu, shikimthiu kuloghi pesü o cross lo süghani. Atsa lo hipau lo ighilekhe atughu daghakhani lo, ningu pelo no oshini kile ighena, Ampeu ghulu hipau, chulpe, sholpe, oghime kümsülu, oshi oji opi hepono, oji qolena, ni khine khukeu kümsülu. Ni pelo no hi chupüzü, lakuthu oghime kümsülu no, osüvela lono khipelo, opulo lono khipelo, ena akupulu khilo ni pelo no asa thepelo, tishipüzü, oghime kümsülu no, opulo no khikeu vechono, kugho kugho mono nagilo, osasü kushol kipu angwa ghas peni sina, Ampeu ghulu chungi hono, oqeu tohove, eno qheliu ni huli, pakümano, hi pana 16 apache pu kuphu püzü keu mishe mtave kena, hipaqo kümtsü nono, ithitsülo, kümghatsülo, chulve sholve kimi kümtsü kümghatsü, aghungu lono chigol peke bichi kümghatsülo pi khavenke, apu joku, anu joku, aghungu kimthe joku no kümgha keu khulve ani. Amen. Alhou she. Alhou no kümtsü kümghatsü peni.